चेहरा बेलेग हो जाता है। Roles 32 11 33 attain pen deputy chairman yong si avelo pulong te na adi nomination pipen na according public na lasi Arlitang Mujib Kumar De deputy chairman Darjana Autonomous Council alang nila so field pen si Arnam Langder lasi laso di malong Autonomous Council Autonomous Rules Council Rules attain pen 1951 attain pen Rules 33 and 32 32 and 33 Rules attain pen alang lipan militum jedon sar pen o visit kro phan militum pini nomination paper ba that legislative branch long militum pilo lapen ke non 24 ni ke election do bo yung si an contest do pulong te ba contest do pusidame alada 24 ni si trying for appear ni si eletu theklo coaching ni po Arbelo Autonomous Council Rules 32 subparagraph 2 and 3 ateng pensi pinia ba kene tu nomination paper pino nomination paper hini pilo now tuma chini lo visit ko ke jingtho consensus lo isi phurke mo pala so consensus lo MGC ke hai kai ta phai jum pit ke hai ling bang tame ke ong nai lo SGC hot sarin be pala so bang ke haro ko ta so prang sarsing bongrong puno odi brong pi puno om pik pik jum pik pik ke hai sita visit ko ke cheng si lo Bharatiya Janata Party hin pen tiket long nun pen kalau ada surhinia batu ke hai lapet jut ke damtang MP election hota me alangli din ke kijum kali oke patu suri ke thom dekha lasi alang je aprang name ultum Karbi Anglong osomartum ang tanbir po kapo he kachali amen pen tada kam ka chotoi pen chenglok ka chene ka holon tum theklong la so hin pen name alang li kai ta me alang li ase ang tong chepi du ven la pen galang li nowang ka changli hotame alang li student leaders man bom holo la take mai fu man lo nowang Karbi Student Association da ka por he changli bom dalang li mai fu la pen la hayang tan Karbi Anglong pen ang tan ka changli amen pen somartum ke du amen pen hala da ka hem fu tum ka chenne ka holo laya putha kami alang li kai ta se tong chupi tu tumbe la pen ang par da me alang li khana dam pen KSP dam tu hayan pu dam la so chupi tu ka joni pen se di tum thekong lo ya alang li deputy chairman ki claim jia ba ke alang li apun macha chok lim la senil tum da me chaiton sarpel parliamentary meeting along alang li pan se jok konsi pini rules 32 subparagraph 2 and 3 ateng pen militum yang nomination visit ko han si alang pasti ini nomination file sir ang hoy ke